Hola chicas, bienvenidas a un nuevo video. Y pues el día de hoy estamos a 30 de diciembre y pues me van a acompañar a hacer de una vez el postre del día de mañana. Ay, aquí traigo manchado, es de la licuadora, de lo de abajo, miren, de lo de aquí. Es que lo estaba limpiando. Y pues bueno, hacer de una vez el postre para mañana no andar a las carreras. Y me van a acompañar a hacer una carlota bueno, tipo carlota. Más que nada es como un pie de limón. Y pues acompáñenme. Miren, estos son los ingredientes. Esa receta es una que me encontré en TikTok y pues la voy a hacer así, tal y como viene ahí. Miren, primero antes que nada voy a moler las galletas. Yo voy a usar de estas. Y después voy a moler la nuez. Y pues estos son los ingredientes: leche condensada, leche evaporada, queso crema y el jugo de 3 o 4 limones. Y esta es la base. Vamos a derretir tantita mantequilla. Y ahora sí se la echamos y hacemos como una mezclita. Le podemos agregar también tantita leche. Y listo, ya quedó como una masita. Ahora sí lo voy a pasar aquí al molde. Ahora sí nos vamos a apoyar con esta cuchara para ir rellenando todo esto con esta masa de galleta y de nuez. Y listo, así quedó. Vamos a pasar un ratito al conge para que esto se ponga un poquito más durito. Para el relleno voy a empezar a exprimir los limones. Yo voy a utilizar, yo digo que 4. Y listo, ya tenemos el jugo de 4 limones. Yo voy a utilizar una lata de leche evaporada. Una lata de leche condensada. Y le voy a echar la mitad de queso crema. Y pues ahora sí vamos a llevar a licuar. Ya está listo. Mañana lo voy a decorar y ahorita lo voy a dejar guardado en el refri y le voy a poner arriba papel aluminio. Ahora de postre, aparte del pie de limón o carlota de limón, voy a hacer un cóctel de frutas.
Y primero voy a picar las manzanas. Yo no sé si quitarle la cascarita o dejarlas así. Yo digo que sí, les voy a quitar la cascarita. Ya está lista la manzana, ya la corté en cuadritos y ahora sí la voy a pasar acá al recipiente. Voy a vaciar el agua de la lata esta aquí. Y ahora sí echarle la leche condensada. Y por último el jugo de la almíbar. Ahora voy a picar estas nueces y se las voy a agregar al cóctel. Y por último las pasitas. Pero así mezclamos. Y por último voy a hacer un postre de queso Filadelfia con mermelada y unos chilitos chipotles. Voy a partirlo a la mitad. Ya están listos, los partí a la mitad. Este va a ser uno y este otro. Y ahora sí voy a hacer la mezcla de la mermelada con el chipotle. Miren, yo utilicé 2 cucharadas de mermelada y de chipotle. Vamos a ir echando así de poquito en poquito. Miren, yo digo que le vamos a echar uno porque sí pica. Bien de picosito. Y ahora sí voy a mezclar. Y listo, ya quedó la mezcla. Vamos a refrigerarlo unos 5 minutos y ya para ponérselo al queso. Y ahora sí vamos a decorar con esta mermelada. Para finalizar le voy a agregar nuez. Miren, así quedaron. Le voy a agregar la nuez aquí arriba. Y así quedó nuestro tercer postre. Ya que se acerque la hora de botanear, pues ya le voy a poner las franjas. Porque pues ahorita no, porque se van a aguadar. Miren, este es el postre de ayer. Yo le voy a rallar un limoncito. Le voy a poner ralladura de limón. Y un poquito de nueces. Y así quedó decorada la Carlota o pie de limón. Pues ahora sí, llegó la hora de plancharse este pedazo. Volteaste. Y sacar el peine. Este peine es especial para cuando te planches el cabello, para que no te quemes la mano. Pero como no tengo paciencia, voy a usar la mano. Y bueno, ahorita les enseño cómo queda. Bueno, miren, ya quedaron las cejas. Ahora las voy a limpiar.
Y bueno, ya me hice las cejas. Ahora me voy a poner corrector aquí en el párpado, en los dos. Y voy a difuminar. Y ahora sí, ya quedó. Ahora voy a delinear. Y listo, ya quedó el delineado. Ahora voy a poner las pestañas. Miren. Lo voy a peinar un poquito para que no se vean tan falsas. Sí. Les enseño mi outfit, miren esta, la faldita y estas. Y pues bueno, así fue como quedó mi outfit. ¿Eh? El futuro. Por la salud. Y aquí traigo el conteo, Por los padres. Ya miro. Por los docentes. 10, 9. Por ti, Ah, no, está bien, que no. nos escuchas. Sí, Por la paz. Ya mero. Felicidades. Ya, feliz año nuevo, pues. Muchas gracias por todo.
Sí, o son cohetes, ¿no? Es como una vaca. ¿Qué va a comer zacate? Yo no como zacate, parezco vaca. Como quiera yo. Valiéndoles tres corbetes. Ay, ya, mira, se ve bien chido su círculo. 'Cause all of the small things that you do